Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dalam kesempatan nyoe, lôn tuan ingin wawancara dengan calon legislatif Partai PAS Kabupaten Aceh Timur, Kecamatan Pantai Bedi, ngon gurèe nyang bersama Abi Adami. Cuman wawancara nyoe sama-sama deungoe. Yang pertama ilèe, Abi, tentang Partai PAS, panjangan PAS. Panjangan PAS peue na? Peue panjangan jih? Alhamdulillah, Abi. Berarti Abi, sebelumnya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah, amma ba'du. Yang ulôn tuan muliakan, Abi nyang ka troh nangka bak teumpat nyoe, nyang mana bak malam nyoe, bak kesempatan nyoe, Abi ingin neutanyong padum-padum hal bak ulôn tuan menyangkut dengan, yaitu politik, ya, Abi. Ya, ya, politik, politik. Alhamdulillah, yang pertama na ingin adalah untuk mencalonkan diri sebagai DPRK bak Partai PAS, PAS Aceh. PAS. Yang mana Abi saat nyoe neutanyong, yaitu putra kepanjangan daripada PAS. Ya, yaitu PAS, Partai Adil Sejahtera Aceh. PAS Aceh, Partai Adil Sejahtera Aceh. Ya, jadi PAS nyoe adalah PAS itu partai. Ya, Partai Adil Sejahtera karena na PAS yang LSM. Ya. Ya, nyoe partai, nyoe PAS nyoe merupakan partai lokal Aceh, yaitu Partai Adil Sejahtera Aceh. Meunan, Abi? Benar. Jadi PAS yang geukomando ataupun yang pimpinan jih, jadi berada di dalam itu. Alhamdulillah, Abi, uroe nyoe, yang menjadi ketua umum PAS adalah Tu Bulkaini dari Banda Aceh. Tu Bulkaini nyoe adalah, yaitu alumni dari Dayah Mudi Mesra Samalanga. Yang mana uroe nyoe, alhamdulillah, dari kalangan gurèe-gurèe dan laju ulama-ulama ingin untuk neutamong dalam parlemen. Mungkin na keumaslahatan-keumaslahatan di sinan, yang harapan jih meunan. Berarti PAS nyoe partai nyang geupeugah lé ulama, meunan? Hai tilapeh ilèe, uroe nyoe ka geudeklarasi lé para ulama adalah uroe nyoe ulama wajéb untuk geutamong dalam parlemen untuk memperbaiki, meningkatkan kemajuan kesejahteraan masyarakat Aceh. Berarti PAS nyoe partai lokal, partai lokal. Partai lokal Aceh, yang mana alhamdulillah setahu geutanyoe mandum di Aceh berhak untuk mempunyai partai lokal. Cuman dia tentang partai lokal nyoe ka na dalam partai lokal. Cuman le partai lokal cuman na hana jeuet saboh. Belum dalam politik. Alhamdulillah, Abi, secara politik nyoe hanjeuet keu saboh efek ngon le partai lokal. Karena tujuan jih sama untuk mensejahterakan rakyat Aceh. Oh, ya. Ya, yang mana uroe nyoe deungon le geutanyoe taboh pikiran, deungon le geutanyoe nyang na geubi keumampuan mungkin bacut sapo untuk taambil bahagian untuk memperbaiki Aceh ke depannya yang lebih gèt. Alhamdulillah, deungon na bantuan daripada kalangan ulama, dari kalangan masyarakat umum, alhamdulillah mungkin tercapai maksud-maksud, yaitu untuk meutamah kemajuan Aceh. Berarti boleh le partai lokal Aceh berarti sama dengan di Aceh umumnya karena kader langsung rata partai berarti kader langsung dan pimpinan tentang Aceh. Mana Ya, ya, alhamdulillah. Kemudian tentang perkara inoe partai yang ka geumat lé Majelis Ulama terkait dalam politik nyoe ék na saboh bleuem ataupun ék hana jeuet saboh ka geutamong gobnyan dalam saboh, pane kheun, organisasi pemerintah. Ék han jeuet keu saboh Maksud mutaban nyoe basa tapeugah secara gata. Ya, alhamdulillah. Ya, berarti mungkin kekhawatiran tanyoe, Abi, kekhawatiran tanyoe yang mana para ulama di saat atau gurée-gurée, teungku-teungku, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan pesantren geutamong dalam parlemen negara atau dalam pemerintahan, mungkin dikhawatirkan akan jadi saboh problema, problem bagi ulama. Cuman watée takalon mungkin boleh jadi demikian, tapi uroe nyoe di saat ureuëng-ureuëng yang mengerti dalam hal agama, dalam hal pemerintahan, nyoe diam, han geutem terjun, han geutem tamong dalam memperbaiki, nyoe mungkin bisa jadi efek bahaya. Lagée contoh meunoe, karena tadeungoe gurée-gurée ataupun ceramah-ceramah ulama, maksud jih lagée ibarat ureuëng dong jamaah seumayang. Abi, di saat ureuëng-ureuëng yang fasih dalam baca Fatihah, ureuëng-ureuëng yang mengerti dalam hukum-hukum seumayang, rukun-rukun seumayang, hana geutem dong ukeue, bahkan geupeuleueh ureuëng laén kadang-kadang kureueng dalam hal ilmu pengetahuan tentang seumayang, sehingga bak geudong ureuëng nyan dikeue, watée tadeungoe lagée tanyoe kureueng fasih, sehingga tanyoe tapeugah, "Uman, keupeue meunan?" Padahai salah droe teuh, hana tem dong ukeue. Maka demikianlah perbandingan uroe nyoe. Man di saat tadong ukeue nyoe rintangan dan tantangan leubeh rayeuk. Karena peue kheun uroe nyoe kan butuh proses untuk peugah perubahan. Peugah perubahan untuk kemajuan butuh proses. Mungkin han mungkin lagée tabalek palek jaroe. Han mungkin lagée tabalek palek jaroe sehingga berhasil. Sehingga dalam butuh proses nyoe, mungkin dalam masyarakat hana ingin kesabaran, sehingga dituding mungkin masyarakat bermacam, nyan mungkin tantangan bagi geutanyoe dalam tapeubuet buet-buet untuk kebaikan ke depan. Berarti sama dengan dalam politik nyoe geutanyoe lagée ulama memang meunyoe bak masa saat nyoe nanggroe nyoe saboh macam memang ka wajib memang kita memperpolitik karena tujuan untuk menjalankan syariat supaya na jeuet geupeugah haba. Jadi meuhana geutanyoe politik berarti hana jeuet peugah haba, tujuan berarti na jalan peugah haba. Ya, ya. Ilôn seulapeh meunan Abi nyoe selaku pribadi lôn tuan. Meunan. Karena meunoe, teuingat lôn that gurée watée awai beurajih teungoh tajak-jak beuet lam geupeugah lé gurée. Di saat saboh teumpat nyan pemimpin jih, mandum-mandum yang mencalonkan pemimpin adalah mungkin golom gét layak bak pemimpin, maka di geutanyoe salah satu ureuëng yang mengerti dalam hal nyan wajib mencalonkan diri sebagai pemimpin. Ya, memang watée masa Angkatan Muda memang tadeungoe sejarah lagée nyan sinyoe. Ya, berarti alhamdulillah. Nyoe keusebab geucok berarti tentang ulama-ulama yang wajib geuduek keu pemimpin karena supaya untuk menjalankan syariat mudah jadi jalankan. Meunan, Ya, ya, meunan nyang keinginan. Man nyang putôh tameulakée bak Allah Subhanahu Wa Taala, beugeubi, beugeudin ka meunan. Karena uroe nyoe tanyoe ikhtiari usaha. Ya. Mandum-mandum kan nyang hakikat jih nyang putôh kan Allah Taala. Geutanyoe usaha dan doa nyang tainginkan bunoe beutroh nyang tacita-citakan beserta usaha dan doa. Nyang mana lé geutanyoe uroe nyoe ka taanggap secara masyarakat nyang bahwa politik adalah kotor. Kuto. Padahai sebenarnya politik nyoe pada dasarnya yang dimiliki oleh ureuëng Islam. Masa Nabi yang menguasai politik adalah para nabi dan sahabat. Mana Nabi? Juga watée kemudian turun-temurun yang menguasai, yang memimpin adalah para-para keturunan daripada sahabat yang na ilmu pengetahuan agama dan mengetahui ilmu pengetahuan umum. Termasuk lagée contoh nyang lagée tapeugah bunoe, lagée Abi peugah bunoe, miseue masa Iskandar Muda. Iskandar Muda di samping mengetahui ilmu pengetahuan umum, juga mengetahui ilmu agama. Maka sapatlah bak sidroe pemimpin ulama dan umara. Bak gobnyan na sifat ulama, bak gobnyan juga na sifat umara. Sehingga arah tujuan kebaikan nyoe terarah meunan. Berarti sama dengan meunyoe tentang politik nyoe memang kuto, meunyoe tapeukuto tapakèk. Meunyoe hana kuto tapakèk, lagèe contoh, tapeunyoe baca Quran. Al-Quran bisa saja jeuet tapakèk bak brôk, jeuet bak göt. Tapi bila tapakèk bak brôk mungkin dosa. Dan meunyoe tapakèk bak göt mungkin rahmat daripada Allah. Meunan, ya? Memang watèe takalon tinjau seulapeh nyoe nyang peureulèe peugah keu nyan, Nabi. Karena inoe na kadang-kadang di kalangan masyarakat, kadang-kadang. Tapi hana lom bina, insya Allah, di Aceh lom na. Tapi kadang-kadang tu, ban ka teungku ataupun ulama ka geubeuet politik, berarti seolah-olah ulama hanjeuet beuet politik. Nyoe nyang geusut peureulèe tanyong. Supaya na muphom pada masyarakat. Ha, kan? Padahai tujuan yang utama, yang pertama untuk menjalankan syariat, nak sesuai tapeugah awak nyan, berarti yang pertama peudong daulat Allah. Ha, peudong hukum Allah. Yang kedua baru peudong nanggroe. Berarti meunyoe ka geusapat ulama ngon marak, memang dalam negeri apa, dalam satu nanggroe nyang taduek memang wajib tataat pemimpin walaupun pemimpin nyang jahé. Meunan kan? Harus tataat rot aturan negara. Jadi meunyoe aturan agama tetap nyoe, tetap hanjeuet tataat. Maka oleh karena demikian, lé ulama geutamong keunan untuk neubèk gobnyan tentang keagamaan, neubèk jeuet pito saboh macam lé pemerintah. Meunan. Ya. Yang pertama khususan di daerah nyoe, nanggroe Aceh yang mana mayoritas itulah agama Islam, syariat agama Islam, kan? Maka uroe nyoe di Aceh tetap harus na kanun-kanun yang menyangkut dengan sesuai dengan seulama Mekah. Bèk meunoe tapeugah laju, di Aceh uroe nyoe tateupeue bahwa sejarah Islam, peradaban di Aceh luar biasa. Juga di Aceh geugelar sebagai seulama Mekah, tapi yang aturan jauh daripada aturan Islam. Nyoe kadang-kadang ada kira apa meunoe, na hal-hal yang tidak diinginkan terjadi di Aceh terjadi. Ya, nyoe harapan jih ke depannya bèk lé meunan, ya. Berarti dalam partai PAS nyoe geupeugah saboh partai lokal nyang tujuan maksud karena memang barokon saboh sagai partai lokal sehingga awaknyoe keuneuk peuleueh supaya neubèk sampai leumoh nyang laén. Ya, ya. Berarti atas nama kerjasama. Mana kerjasama berarti nyoe lé partai PAS geupeuudép partai PAS lokal, di meuseu di PA geupeuudép PA, di PNA geupeuudép PA, berarti banmandum nyan berguna, berarti manfaat. Alhamdulillah. Berguna. Berarti nyoe geucok saboh lé ulama, berarti gobnyan ubena banmandum nyang duek bak parlemen nyan mulai daripada Banda Aceh, apa ni kan, di pusat sampai terus keunoe u kabupaten, berarti nyan banmandum gurèe duek. Ya, ya. Alhamdulillah, berarti ilèe seulapeh ka mupat tentang peukara nyang bahwa Abi Dami akan geulanjut tentang partai PAS singoh, berarti calon DPRK Aceh Timu, Kecamatan Pantai Bidadari Lhokseumawe, berarti tampil peuet. Tampil peuet berarti meliputi lhèe boh kecamatan. Tampil peuet. Pantai Bidadari, Sipahulim, Madan. Berarti penjelasan lé sama-sama ka tatu'oh. Nah, berarti lé tujuan dengan masyarakat hana pernah teu tapeugah tacaci, terserah meunyoe masalah ureueng piléh, terserah peugah kan, nyang tuan dasar bunoe kerjasama mana je. Jadi tapeuleueh lokal dah. Memang bak saboh sejarah na tinggal lôn cit tentang Abu Banten peugah. Ha, berarti geupeuudép lam banmandum boh partai, berarti sesuai nyang peureulèe peugah. Nyoe nyang peureulèe peugah neubèk ilôn jeuet keu kagum cit, maka uroe nyoe lôn jak peunyata dan tawawancara supaya daripada tapeugah meulikot, leubeh gèt tawawancara meukeue meunoe, ha. Dasar mantong meunan. Ya. Ya, meunan berarti, itu berarti ka teuntèe legislatif Kabupaten Aceh Timu, Kecamatan, Dapil 4, Kecamatan Pantai Bidadari Lhokseumawe meunan. Kecamatan Pantai Bidadari, dan Dapil 4 sebenarnya jih mewakili daripada lhèe boh kecamatan. Lhèe boh kecamatan. Alhamdulillah, sama-sama lakèe beumakmu dan beumaju dan meunan cit partai laén, saban cit nama lokal memang lah. Memang meunan sama-sama, meunan cara lah. Mah na istilah artinya dalam partai nyoe lé ulama berarti untuk sambil membawa-bawa fitnah hana. Ya, ureueng nyoe harapan jih, nyoe termasuk harapan lôn tuan. Tanyoe dalam berpolitik harus jeli dan pandai-pandai. Artinya meunoe. Uroe nyoe hana peureulèe untuk tapeubrôk laén, untuk tapeugah droe teuh. Hana peureulèe. Nyan tapeugah lagèe produk droe teuh kiban. Ya, ya. Masalah gob, ya, produk gob kan gob. Terah baroe. Ini hana peureulèe untuk hayeue tanyoe harus tateugon gob. Ya, nyoe ya. Harusnya. Uroe nyoe kan sifat-sifat untuk membunuh karakter ureueng laén nyoe dari awai uju bèk tapakèk pakon. Uroe nyoe kan salah satu partai, bukan misi dan visi Partai PAS adalah untuk membuat perubahan yang barokon kadang-kadang ata nyan talakukan nyang hanjeuet, tapi talakukan dalam hal politik, termasuk nyang kheun money politik, artinya politik secara harus hambo-hambo péng, nyoe hana dalam Partai PAS. Uroe nyoe meunyoe apabila tamulai dari hana boh-boh péng, mungkin ke depannya juga demikian. Maka uroe nyoe harus tamulai dari nol dengan nyang glé. Ma, alhamdulillah, leubeh göt memang. Lôn tuan sangat setuju meunyoe cara nyan. Karena istilahnya walau maupun politik, tapi nyoe saling hormat menghormati, ya. Ya, ya, betul. Ha, dan hana arti berarti tasogok meugok, ha, karena tujuan untuk menjalankan syariat, untuk memperjak hukum dan kanun nyang na di negara Aceh, ya. Ya. Apalagi nyoe tentang dayah, nyoe memang wajib lé geutanyoe tentang tapeukong tentang dayah. Ya. Ilôn sangat mendukung sebenarnya nyoe, boleh peugah lôn wawancara Abi uroe nyoe, ya, yang bahwa neubèk jeuet tanya-tanya, tadeungoe kadang-kadang bak taduek, bak keudè dan sebagainya. Jeuet saboh seolah-olah ulama nyoe brok mengkritik. Ya, ya. Padahal watèe taperiksa dari zaman Rasulullah hingga Iskandar Muda baroesa memang banmandum ulama kan. Ya. Ya, meunan brok kan. Kemudian ini keuneuk ribak bunoe karena pandangan, sudut pandang geutanyoe mungkin ada kebencian. Uroe nyoe bèk na cinta, bèk na kebencian, tapi netral. Pandang secara ilmu. Berarti kiban dikheun lé ilmu. Termasuk karena yang sayati zamanun ala ummati yafirruna anil ulama. Ya, akan troh saboh masa teungoh bak umat lôn kheun Nabi, diplueng manusia nyoe daripada ulama sehingga geubi bala lhèe boh. Salah satunya adalah geubi sultanan zaliman, yaitu raja yang zalim. Kenapa? Karena dia uroe nyoe hana lé tapakai ulama, hana lé tapakai ilmu-ilmu para ulama. Maka soe mantong nyang tacalonkan berdasarkan daripada kon dari ulama bunoe, maka terjadilah kezaliman-kezaliman bunoe. Makanya harapan jih, dengan hadirnya Partai PAS, Partai Adil Sejahtera yang dibangun oleh para ulama uroe nyoe, dari awal, dari nol tamulai dengan gleh secara aturan agama, bèk na istilah sogok menyogok dan lain-lain sebagainya, bèk na intimidasi nyoe guru nyoe, apa kheun, poh ureueng laén sehingga budek droe nyoe bèk na. Uroe nyoe beuna perubahan dalam hal nyan. Sehingga dengan hana ta, apa kheun, taboh pangkai uroe nyoe bupèng sekian le untuk tacalon droe sebagai dewan atau untuk bupati dan gubernur, sehingga watèe bisa tanyoe ka jeuet kepada sidroe dewan atau sidroe bupati, sidroe gubernur, sehingga ék ta nyang taprogram, nyang tarencanakan untuk tamembangun dan sebagainya. Pakon tanyoe hana lé ta untuk tabayeue utang dan hana istilah ka tapeugah nyoe ka kalong-kalong boh modal jameun. Maka uroe nyoe tinggai lôn cok laba hana istilah, karena uroe nyoe nyang tapeubuet adalah untuk kesejahteraan masyarakat. Meunan harapan. Memang meunoe memang lôn ingin lôn wawancara karena tinggal tuan tentang karena di lapangan kadang-kadang na ureueng-ureueng nyang jeuet keu saboh jeuet keu efek ngon sebab ulama ék karena lôn tinggal saboh hadis Rasulullah, "Man lam yahzan bil mautil alimin bahwa munafikun." Jadi tinggal hadisnya kan. Ya, ya, so mantong nyang hana gundah dengan sebab meninggal ureueng alim kan, maka orang itu munafik. Maka ya, lôn nyoe sebab maka ureueng nyoe. Ya, ya. Lôn nyang meurumpok lé ata nyoe kiban nyang sebenarnya. Ha, entah berapa. Memang watèe tanyoe cek lagèe droe peugah memang nyang ilôn sambung karena han mungkin teuga geutanyoe baru. Ya. Teuga deungon le, beuhe deungon ramè, ya. Ya, jadi sidom, sidom hai ibu jenguk, tapi bara ramè ka ibu jenguk. Jadi sama dengan, ya, sama dengan partai lôn tanyoe leubeh göt le di Aceh kan. Ya, ya. Ha, alhamdulillah bi ka muphom lé tentang lebihnya kan. Jeuet tameurumpok-rumpok lagèe laén. Göt Abi, göt. Ya, terima kasih, Abi. Ya, sama-sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.